rumah panjai kitai. Tabi peninga, tabi bala mayuh enggau semua kita iya kedang sigi udah sedia deka mending ke tampung jerita pengingat tuai kitai tu Lansam Seduai Julan lalu diatu kita dibai aku ninga ka ba tusun ti ke 64. Nyadi ba tusun ti ke dulu agi hari tu nya kitai nampung cherita tu dilengka ka kitai uhh ba tusun nyin kemari ba senentang bala sida jawa ka dikurung palin enggau bala iya ba rumah alai sida iya ngelalai ke julan. Nya alai taja pan sida iya digaga palin bansa nya tang sida sebuat iya lantang ati laban ne sida iya enda beserara enggau pangan diri. Nyadi lebuh ke berandau nya tadi dia Jawa lalu madah ke sida iya pasal jaku palin iya ke udah didinga iya lebuh iya ke ngaga diri mabuk di bilik tadi. Ooh ti baka nya enda tau enda ngiga jalai kitai ngerari kediri enggau jampat kitai hari tu. Parai kitai ditunu palin idup idup dalam langkau tu lagi. Pia ku unya bejaku. Udah ninga jaku unya nya tadi dia sida sebuat pan lalu berunding betanya ka penemu ari pangan diri. Ka sida iya pansut nadai agi jalai laban pintu langkau nya amat rapit ditambit orang ari luar. Semua sida ke dalam langkau nya endang sigi tubuh murus laban semua senyata sida iya agi tinggal ba bilik dingum magang. Nih maya hari diatu kini neh pia ku Entayar pia jaku. Pelaba aku nya engka udah lalu tengah malam laban ambun nya udah berengkah nurun diatu. Nyau chelap endar sai bulu tu sepi aku. Eii. Pia ku nya nyaut entayar. Ngalai sida bukai pan sama setuju magang enggau nya nya tadi. Ti kitai nya enda ulih ngemansut diri ari langkau tu parai meh kitai tu empa api lagi. Ku tingang bejaku ai. Nya alai sida sebuat lalu nguji ngama ngama dinding dinding langkau nya dah. Nyangka icha ke bisi ulih paut tauka ulih silak ke sida iya. Sepi rapit amat ga dinding nya nguma endar ga dinding kulit kayu nya tadi. Nang tak chukup dep kepit orang tegap amat amat ga ari luar. Ka sida ita nyengalang rumpang dinding nya bai ke jaga dua iku di luar nya ninga ga lalu nemu pengawa sida dalam nyin. Mo benung sida ti agi enda memunyi ngiga jalai ngemansut ke diri ari langkau nya tadi. Dia sida iya ninga nyawa orang tisi dinding muak ari luar bah. Tak munyi jaku dingung dinga sida iya ti enda salah dinga pending sida iya. Ika jawa bisi dia kita igat. Bisi ninga aku kita. Pia ku jaku orang nya ngangau ke Jawa. Jawa perlu mansang agi bisi dinding semak nyawa orang ke bejaku ari luar nya tadi. Ya tu kami ditu aku metua Jawa tu sapa indi deh. Pia ku saut Jawa udah nya. Nyadi sida bukai tadi nadai memunyi sida iya. Tama bela au nadai engkeretik engketut semak Jawa ke bejaku nya tadi. Aku aku ti ga Jawa aya dek dingum tu. Aku muka dinding ari luar. Udah dinding tu bisi jalai kita pansut agi kita lalu ngerari kediri naban ka uchu julan. Jampat ka kita rari ke bukai enggai ke igat palin nya. Nyau asuh orang datai kitu ngambi uchu julan lalu udah nya nunu langkau tu. Pia ku Dingum bejaku ari luar. Au au au. Manah meh nya aya. Buka jampat kami dinding nya. Awakka kami rari gari tu lagi. Ku timbal Jawa ari dalam weh. Udah nya dinga sida lalu kerus-kerus tudah Dingum tadi ngetas tanchang dinding langkau nya ari luar. Au enda lama deh nya peda kenu dinding pan lalu tebuka. Sawang mimit. Umas alai sida iya melesit ke tubuh sida pansut ari langkau nya. Nya alai sida sebuat pan lalu bukai kuai mansut ke diri ari ari endur nya tadi. Dinding ke desawang ke sida nya tadi lalu dadu ke sida iya manah baru ngambi ke orang nya enda meda jalai sida iya mansut kediri. Aaa diatu kitai wai ngelengka sida jawa ke udah ulih ngerari ke diri nyin tadi. Lalu kitai ngenang palin ke nerumah din. Udah iya ngasuh orang nganjung sida empat ke mabuk ku iya nya tadi deh ngagai langkau ke alai sida nyimpan julan. Dia palin te nyau nadai betati ke utai bukai iya dalam ati iya din. Iya tenyu ingat kanak dara apai tuai ri nya belama lama dalam ati iya din iya tenyu ngai jauh asai ati iya. Ku iya, iya anak tau enda niki ke sadau ngayap anak temuai nya lalu pia mega sigi ka diambi iya ke bini. Anyuh kepuas iya ke duduk ke kasak deruai ne betunga enggau apai tuai nya enggau anak bujang iya tadi. Dia palin lalu madah kediri nya ka ke bilik dulu iya. Iya lalu ngasuh seduai menyanak nya berandau enggau orang bukai ke sama bisi deruai dia. Nyadi hari maya nya sigi udah ngelebuh setengah malam. Tang sebedau iya tama ke bilik dia iya lalu ngangau ke bala iya ke selalu dasuh iya nganjung bala sida ke mabuk tadi. Nyelai iya lalu bejaku enggau sida tiga nya. Aaa kita tiga lagi nama aku udah umas iya pengelama niki ke sadau kin kita enda tau enda kita ngambi julan lalu naban ke iya pulai ke rumah kitu. Udah nya kita lalu nunu langkau nya awak ke sida jawa enggau bala iya mati pia deka palin tu bejaku enggau bala iya nya tadi ne. Sebedau iya ke niki ke serau nya ka ngayap anak temuai tadi pia. Aaa udah iya bejaku enggau sida tiga nya tadi dia palin perlu niki ke sadau rempu dapat anak dara apai tuai nya tadi. Andau mati iya dia neh. Ku ati iya sigi dara mindu iya ke baru udah dipeda iya lemai nya tadi. Bini iya dua iku endang nemu ulah palin. Tang seduai iya nya tadi mih jaku kitai dulu tadi enda berani naga iya laban sama bela takut ke iya. Tak ni ku iya ngaga seduai nya dah. Uhh. Oh nyadi diatu kitai ngena bala sida ke ngirup di ruai begulai enggau dua iku temuai ke madah kediri datai ari Batu Balun tadi. Nyadi tudah apai tuai nya laban kena enda ngirup ku iya. Endang tak semina ngemata kurang aja iya. Nyadi anak bujang iya ngirup enggau orang dia bendar sida belaban ngirup pangan diri. Au nyau ke lama lama datai deh jalang lalu ngulu sida iya ke benung ngirup ne tadi agi ka jejungki pejalai jalang weh laban ne sigi tak bedau gerai. Kaki iya ke servit ba urat mengeris ne tadi. Lalu bakih pia ke bala kaban iya enggau kami ngirup ditu deh. Nuan tak lalu nadai ayan selemai tu. Nama dikira ku nuan bakih lama lawa nuan meh empu bini. Nama utai ke bangat ngasuh dih tusah ati. Utai nya sigi udah ba jari ne nya bakih. Nadai kami ngerebut deh pia ku bala kaban iya bakih iya nya tadi. Nundi iya. Jarang perlu nudok kediri begulai enggau sida dia. Nyelai sida perlu betakar ngirup ke nya. Empa pemendar sida ke ngirup nya tadi nya jempuk tikai laban basah jamah ai tuak ke dirup sida nya. Nyadi bala beketan ke bujang-bujang dia tadi nah bisi endar ati deka ngerebah kanak apai tuai iya ke. Enggau sida ngirup nya. Tang taja pia bisi ga ati sida deka nangi-nangi meda pendiau iya laban kenyau ari iya ke datai lemai nya deh anak apai tuai nya endang enda kala bejaku seleka. Ti orang maya ngirup iya sigi enda nulak sigi diirup iya magang. Tang iya sigi enda berandau enggau orang. Ditanya sida, iya semina nganggut kepala aja. Gamal iya taja agi biak da peda sida, tang iya besai, iya ga tinggi, jauh sigat ari sida bukai ke dia. Orang bujang nya taja iya udah mayuh amat ngirup, tang iya lalu nadai berupai gamal iya. Tak baka ke baru datai berari iya nya tadi. Enda seh berubah. Bisi deh ko cherita siko tuai Beketan datai ari Genting Tilan nama iya Ketan Mayu. Beketan Mayu tu ukai semina iya nya kering ukai semina iya berani sereta kebal iya mega nemu ngabas ati orang ke enda dikelala iya. Sekali ka orang nya tadi manah ati ka rurus ati. Jai ati ka munsuh tau ke ukai. Sigi ulih pasal megang nya temu iya. Nambah ke nya, iya tu bisi penemu bansa nya tadi manyu tu mega orang ke bagas amat ngirup laban iya nya bisi batu sawa. Uhh nya iya. Ukai semina iya nya bagas ngirup tang mega iya nya enti makai tana nemu kenyang ku orang eh. Tak ni mayuh utai ke ditunga ke orang ba mua iya. Enti iya nyamah nya makai nya licin aja meh iya. Tang ne taja pia manju tu enda agi iya tang ngambi ulih ari ulah iya ke nyelai bansa nya. Semadi meh utai nya tadi enda tau enda dikereja iya. Baru iya nya ngereja utai nya pia ko. Jerita orang kelia pasal Tan Mayu tu tadi. Nya alai meda anak apai tuai nya te ngai ngai mabuk selama lemai nya tadi dia orang lalu madah ke Mayu ke iya ke ngambi ke bisi ngelaban iya. Laban ku sida enti enda Mayu nembiak nya sigi enda alah laban sida lebuh ke belaban ngirup nya tadi. Ku jerita. Besai mayuh tu kelia weh. Jauh besai ari semua tuai-tuai beketan bukai iya ke diau di menua nya. Lebuh ke dipadah ke orang nya tadi maju perlu maya nya da benung belaban enggau bala orang bukai ga ngirup ba endur bukai. Au aaa udah mayuh orang tadi nyau betegaring mabuk ngelaban maju. Ninga orang madah ke iya bisi siku orang bujang. Kelalu enda alah laban orang ngirup ba ruai palin dia ada bediri pun dia maju nemu deh. Uhh sapa orang nya bangat nakal amat ngirup neh pia ku maju. Ku apai iya sida iya datai ari Batu Balut ku orang nya madah ke maju. Batu Balut dini bisi Batu Balut sema menua kitai tu. Pia ku manju nyaut sida. Eh, enda nemu meh iya. Gaga pai tuai nya madah kediri datai ari nyin. Pia ku sida iya madah ke manju. Ninga nya tadi dia manju pa lalu angkat mansang ngagai ruai palin nitih ke sida iya. Sereta sida datai ba ruai palin dia manju pan lalu nudok kediri nunga apai tuai nya enggau anak iya. Iya perlu merening seduai menyanak iya tadi enda belak iya merening. Adah bisi ngenung iya meda seduai nya tadi dah. Lebuh iya nanya ka penatai seduai menyanak dia apai tuai nya endang semampai madah ke sida iya datai ari Batu Balok. Tang anak bujang iya sigi enda bejaku seleka-leka. Peda kenu maju tanda jenuh lebuh keduduk nya tadi. Semampai ke kasak. Lebuh orang deka meri iya tuak, dia maju madah kediri empai ka ngirup. Nyau kepuas iya ke kasak duduk nunga seduai menyanak nya tadi, dia maju lalu angkat sereta lalu narit jari jalang. Seduai iya lalu pansut ke tanju ku deh nya. Hari maya nya sigi nyudah muak ngagai dini hari. Meda Manju enggau Jalang pansut ke tanju dia apai tuai nya lalu nelai anak iya nya tadi. Nuan ditu ikan. Anang enda bejaga laban kitai tu udah temu orang nya tadi. Iya udah nemu kitai tu ukai beketan. Tang munsuh sida iya. Aku deka mindah dulu ikan. Pia ko apai tuai nya nelai anak nya tadi. Anak iya enda memunyi. Nyelai sereta mayuh enggau jalang udah pansut ke tanju dia apai tuai nya tadi lalu bejalai angkat ke bukai. Laban mensia ke amat mayuh bejalai nyu baka bejeluh nama nya baka jeluh sebelum bebelah ruai nya dia da mensia. Dia dia enda temu kini ke pemindah apai tuai nya tadi. Anak bujang iya mengkang duduk dia. Hari maya nya sigi udah nurun ambun nyau muak ke dini hari. Datai seduai iya ba tanju tadi ne dia deh manju lalu bejaku enggau jalang. Ira jalang tu tusah kitai malam tu lagi. Pia ku manju madah ke jalang. Peda te tekenyit ngaban jalang. Bah lepa nya dayak pia ku jalang. Ooh nemu deh orang ke duduk ba ruai kita nya nya ukai bansa kitai beketan nya. Aku enda nemu bansa apai tuai nya tang iya ukai beketan lalu ukai mega iban. Iya ke biak nya nya meh anak iban ke deka jadi enggau Julan anak di Jawa. Nya meh orang ke patut dilaban di iga jalang. Nuan enda tau enda nesau semua kitai malam tu. Asuh sida iya sedia magang. Ti kitai enda jampat ngelaban seduai nya tusah kitai. Kitai enda nemu sekali ke seduai nya bisi kaban bukai tauka nadai. Pia ku ba manju tu tadi madah ke jalang. Udah iya ninga jaku ari manju nya tadi dah dia jalang seduai manju lalu tama dalam rumah baru. Lebuh ke tama baru ke dalam rumah nya tadi dia seduai iya nadai meda apai tuai nya bisi ayan ba ruai dia. Jalang lalu enda nudok kediri. Iya lalu begiga ka semua tuai beketan ke bisi datai kiya ka ngasuh sida nya sama begerah. Begiga bala diri. Iya. Lengka ke dulu ga ba genteran ke nya kitai diatu nya lalu mindah ngagai kuing cherita ti bukai nyadi tinggal ke dulu bala beketan ke teguran laban nyau nemu orang ke datai kiya tadi endang deka ngerampas julan. Kitai ngenang palin ne iya ke niki ke sadau. Iya. Bansa ngayap ngagai anak dara apai tuai nya ke tinduk da sadau dia. Oh nama deh mansang meh orang empu ngayap ngagai anak apai tuai ne tadi ke tinduk da sadau dia. Nama deh andal amat mati orang empu ai lebuh ke mansang ngayap nya tadi. Tuju ati iya ke ngayap nya endang sigi deka mujuk lalu ngambi indu nya ke bini iya. Nya alai sereta iya datai ba peninduk indu nya tadi dia iya meda indu nya tak tinduk singit. Nya alai iya perlu ngerak indu nya, indu nya perlu dani. Endang sigi baka orang ke ngayap meh kelia palin lalu ngerandau indu nya tadi. Manah nya ku orang empu. Laban sigi deka ngambi ati indu nya tadi. Mayuh mutai ditanya ka palin ngagai indu nya lebih agi pasal penatai asal menua iya. Tang semua saut indu nya tadi endang sigi munyi utai ke dipadah ka apai tuai ngeruai tadi sida iya endang datai ari Batu Balut. Aaa nyau ke lama lama dia palin ngasai ke indu nya tadi nyau. Rindu bendar berandau enggau iya. Au nya mansa jinak sejinak meh indu nya tadi. Benda baka nya dia palin pen ada enggai bepusin-pusin agi jaku orang empu lalu terus terang madah kediri ka ngambi iya ke bini neh. Pa deh. Apu kati ko nuan ngambi aku ke bini nuan deh. Nama nuan udah bisi bini dua iku? Pia ku indu nya nyaut Palin. Ooh pasal nya. Nuan nya anai irau ne laban bini aku dua iku nya enda narai ngachau enda nagang aku bebini tiga. Tak ni ku aku aja. Asal utai da sebut aku seduai sigi enda berani ngelaban. Pia ku Palin madah ke indu nya tadi. Enggai aku Palin. Laban aku nemu kami tiga enda ulih begulai enggau pangan diri, ku indu nya nyaut Palin. Nuan anang takut nuan laban seduai iya nya takut ka aku. Nama utai ku aku seduai iya sigi nitih ka jaku aku magang. Nuan sigi deka lebih meh ari seduai iya laban nuan biak lalu bajik agi ari seduai iya. Pia deh ko Palin weh madah ke indu nya tadi. Aaa nya meh utai ke deka enggai ke aku Palin enti atur nuan bansa nya. Ujung ujung ila meda aku lebih ari seduai iya tentu aku nya pedis laban seduai iya. Kada enda dibunuh seduai iya aku tu ila dah. Ku indu nya ga nimbal weh. Ninga saut indu nya temadah kediri enggai belama dia palin bendar amat ngumbuk iya nemu deh. Ngumbuk enggai umbuk enggai macam chara iya ngumbuk nya tadi tang indu nya enda madah kediri enggai berari iya. Meda indu nya liat amat enggai ke iya dia palin tanda liat ati. Iya lalu nangkap lengan indu nya. Ukai semina nangkap jari indu nya tang mega alu deh tinggang sereta diluit iya. Kasar ja mah bakih palin oi aho. Udah nya iya alu bejaku ga nya. Nyu gidan iya palin tu. Nuan anang ngumba kediri deh ngelaban aku jaku aku tu. Nemu nuan bansa beketan di menua tu sigi takut magang ka aku. Anang agi indu baka nuan tu. Indah orang ke lelaki deh enda berani ngelaban jaku aku. Nya alai ti nuan nya enda nitih ke jaku aku nuan pedis nuan lagi jamah aku. Pia ku Palin madah ke indu nya. Eeh ni ku nuan meh Palin ti nuan nyau ngena jalai kasar deka ngambi aku ke bini nuan. Tang nuan nya anang enda bejimat. Penyai enggau pengasar pengawa nuan bansa tu nya pulai ka pemedis nuan empu. Pia ku indu nya weh nyaut Palin. Ninga saut indu nyuta munyi nya dia Palin lalu nerekam indu nya sekali lalu netekan ke balat agi neh. Nya meh tudah indu nya nyau enda dapat ngelaban laban udah tinggang Palin ari atas. Ukai meh main ngering palin pemesai palin. Au ti laki bai agi engka ulih nama nya ngelaban iya ari baruh. Sepi iya punggung iya tak asai ke deka kanchin ke utai. Palin palu nama nya tadi ngelengka ke jari iya ke nerekam indu nya tadi. Laban ne maya nya tadi lebuh palin ke nekan ke iya nya berat agi nya. Indu nya tadi endang sigi enda dapat ngelaban agi ne ne pia ku iya. Jadi benua ke nerekam indu nya tadi da dia palin tak ngasai ke seput iya ke sendat. Nya meh sepi iya punggung iya tak asai ke deka enchin ke utai. Palin perlu nyungkak ke jari iya ke nerekam indu nya tadi. Malik iya ngagai punggung iya nya baru palin nemu. Nemu diri tak nyau diperekuh ka sengkilung ular. Da peda iya enda entu nyengala tampak laban utai ke petang lah maya nya. Tang ari gamal jari iya tadi dia iya ngasai ke ular nya besai penapat. Ka iya bisi mesai betis. Tena besai agi. Pia tau licin palin penyu demuh da kanchin ke ular nya tadi. Nya meh tundah palin nyuna ulih engkebut da pasung ular nya tadi. Makin iya deka ngelepas ke diri makin ular nya balat agi nganchin ke tubuh iya. Benung tundah palin ke nguji deka ngelepas ke diri ari kanchin ular nya tadi. Dinga kenu orang ke dibaruh deruai din begau. Madahka munsuh bisi datai. Indu ke dikaya palin nya tadi lalu bejaku enggau iya. Nyah, dinga deh palin. Orang udah begau da baruh din. Nuan pan ti enda bejimat parai mende palin malam tu. Seput enggau nyawa nuan semina aku aja ulih ngidupka nuan. Pia deh ku indu nya bejaku enggau palin. Iya. Enggau jaku indu nya tadi nya mengujungka tusun ti ke 64 ai. Iya nyadi pelaba ku kita diatu nya geram munyi jaku orang Idan ati kita dian neh ninga tu nya tadi sapa orang ke nyadi ular nya iya ke melit lalu masung palin nya tadi. Au nya alai anang enda ninga ba tusun ti ke. 65 iya ke deka datai nangkan ke tu au. Nya alai angka tu dulu aku. Nganti kitai ke betemu baru ba tusun ti ke 65. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya tungai tegok laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal matang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai idup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 endang sapa nyengenda ini indah lalu tulu segalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai. rita.